Cześć, znowu ja jestem. Pozdrawiam wszystkich ateistów z Jeleniej Góry. Ateisto, chciałeś dowód na istnienie Boga. Ja takiego dowodu nie potrzebuję, ponieważ w 2008 roku nawiedził mnie Jezus. I od tej chwili jestem nawiedzony. Postscriptum. A większość komentarzy do tych filmików będę odpowiadał w formie wideo, albowiem promocja jest spontaniczna. Do zobaczenia w kolejnym moim filmiku przy współudziale moich współpracowników.